Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дыууӕ нацийы минӕвары дыууӕ стыр генийы Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Александр Пушкины юбилейы цытӕн Паддзахадон университеты поэзийы ӕппӕтдунеон бон бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Студенттӕ аив сӕххӕст кодтой гениты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ поэмӕтӕй скъуыддзӕгтӕ. Бӕрӕгбонон изӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта цинӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хорззӕрдӕйы уаг. Нӕ паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал поэзийы ӕппӕтадӕмон боны цытӕн. Изӕр ӕрӕмных ӕрцыд дыууӕ стыр генийы юбилейтӕм. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 106 азы ӕмӕ Александр Пушкины райгуырдыл та 202 азы. Изӕр сорганизацигӕнджытӕн бантыст уый бӕрзонд ӕмвӕзадыл ауадзын. Сценӕйыл ӕвзонг Татьяна фыссы фыстӕг Онегинмӕ. Дыккаг курсы студенткӕ Къӕбулты Анна аив сыххӕст кодта фыстӕгӕй скъуыддзаг. Мӕ худинагон буарӕн. Цыма уын дӕр мӕ бон зӕгъын. Мӕгуыр мӕ бон у. Ныр дӕ бар у мӕн былысчъилтӕ кӕнын. Сценӕйыл дыууӕ амонӕгӕй сӕ иу дзуры Александр Пушкины тыххӕй, дыккаг та Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ӕмӕ дыууӕ стыр генийы цардӕн аразынц абарстытӕ. Ӕмӕ кӕд сӕ ӕхсӕн ӕхсӕз ис, уӕддӕр сӕ хъысмӕт уыд бирӕ иумиаг. Сӕ дыууӕ дӕр фыстой гениалон ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ зоны ӕгас дуне. Уарзтой ӕмӕ иттӕг хорз рӕхстысты ныв кӕнынмӕ. Ӕгӕрон уарзтӕй уарзтой райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ сӕ раттӕг адӕмы. Цӕттӕ уыдысты уыдон сӕрвӕлтау цыфӕнды хъуыддагмӕ дӕр. Сценӕйыл цы дзырдтой, уыдоны стыр экраныл ӕххӕст цыдысты видеороликтӕй, кӕцытӕ бацӕттӕ кодта Йогу ТВ. И это вовсе не секрет. Его поэм, стихотворений прекрасней не было и нет. С мальства его читаем сказки. В них жар души, природы краски. Къостайы хъысмӕт адӕмимӕ баста, Йӕ зӕрдӕ сын кӕронмӕ уыд лӕвӕрд, Ӕмӕ йӕ цард сӕ сӕрвӕлтау ӕрхаста, Ӕрфӕны фӕдыл баззад йӕ фӕд. Дыууӕ нацийы дыууӕ стыр генийы сау уацмыс дӕр у зарӕджы хуызӕн. Сӕ поэзийы рӕнхъытӕ адӕймаджы зӕрдӕ гуырын кӕнынц, ферох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм цины ӕнкъарӕнтӕ. Подруга дней моих суровых, Голубка дряхлая моя, Одна в глуши лесов сосновых. Давно-давно ты ждешь меня. О, мама, фӕрс мӕ зӕрдӕ йӕ фӕрисгӕ, Куыд атахт уарзгӕ лӕппуйӕ уӕнгрог, Цӕмӕн нӕ хонынц ардӕм балы зисгӕй, Чи уарзта иу хатт, нал бауарздзӕн ног. Къостайыл йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ бакаст изӕры инициатор ӕмӕ организатор, уырыссаг филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультеты декан Биазырты Алла. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы изӕр ауадзынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Литература и поэзия в частности призывает нас любить друг друга, уважать, ценить, ибо лишь в этом случае мир станет добрее, светлее, а нам с вами в нем будет уютнее жить. Я хочу поблагодарить всех, кто принял хоть малейшее участие в организации данного праздника. Бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта ректор Тедеты Вадим дӕр. Мероприятие состоялось, праздник получился, и огромное спасибо лично вам. Потому как и инициатором этого мероприятия сегодняшнего, и непосредственным организатором являлись именно вы. Безусловно, присоединяюсь к благодарностям в адрес кафедр, это русского языка, кафедре русской и зарубежной литературы, кафедре журналистики, кафедре осетинского языка и языкознания, кафедре осетинской литературы. Спасибо Розе Сергеевне Валиевой. Она мой школьный учитель по русскому языку и литературе. И мне приятно, что она сегодня также находится в зале и радуется с нами вместе. Я смотрю, и мне очень понравились ведущие. Вообще мне сегодня все понравились, все участники, кроме звукооператора. Вот. И Гермоген Тедеев, и Ирина Пухаева. Прекрасные ведущие, прекрасно справились. У них еще есть и другие таланты, другие способности. Анна Кулухова, я думаю, что она уже готовый драматический, вернее, готовая драматическая актриса. Сӕ бузныгдзинад изӕры тыххӕй равдыстой уазджытӕй дӕр бирӕтӕ. Спасибо, я не знаю, кто это, я не знаю, кто это сделал, но я хочу сказать за решение сегодняшнее, когда два гения находятся одновременно вот сейчас на экране, и нам еще раз показали сегодня, сколько же все-таки у них общего. Это практически, несмотря на то, что между вот этими цифрами целых 60 лет, вот, это практически два брата. Оба проказники в школе, оба пишут стихи, оба любят женщин, вот, и так далее, и так далее, и так далее. Чисто о этом представлении. Это вот такое было сегодня представление, когда хотелось, чтобы оно продолжалось и продолжалось. И не хотелось смотреть на время. Настолько замечательно, настолько глубоко. Спасибо тем, кто составил этот сценарий, провел эти параллели и показал следующее. Изӕрмӕ рбацӕуджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта бӕрӕгбонон мадзал. Чертхъоты Регинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Нӕ телеуынынады сырӕзтыл дыууын фондз азы кӕй сӕххӕст, уый кадӕн нын газет «Республикӕ» балӕвар кодта Дзанайты Азанбеджы конд ныв Хетӕгкаты Къостайы хуызисты репродукци. Ахӕм зынаргъ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ма нын бакодтой нӕ коллегӕтӕ ӕндӕр мыхуыр ӕмӕ информацион фӕрӕзтӕй, стӕй хицауад, хицӕн уагдӕттӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ, нӕ уазджытӕ Абхаз ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны республикӕтӕй. Нӕ телеуынынады коллектив уыдонӕн ӕмӕ нӕ бӕрӕгбоны хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Хъуыды кодтам сывӕлхӕссӕн осмоязычный смен. Уӕд фыццаг хъуыды кодтам в год Коста, Коста Хетагуров. Надеемся, что вы найдете место для этого полотна. Телевидение старше газеты «Республика» на один год. У нас с давних времен очень тесные связи, вне зависимости, кто руководил телевидением. Поэтому мы не могли пройти мимо вашего юбилея, мы подготовили спецвыпуск газеты, мы внесли свой вклад. Сӕ курдиатӕн ӕрцыди ӕмбӕлон аргъ. Рӕзгӕ фӕлтӕры аивадон курдиат рабӕрӕг кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕн уагъд ӕрцыд конкурс ныв кӕнынӕй. Ныридӕгӕн фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд нывты конкурс дыууӕ номинаци графикӕ ӕмӕ нывкӕнынадӕй. Уым хайад райстой куыд Цхинвалы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, афтӕ районтӕй дӕр. Уӕлахиздзаутӕй уал абон ахуырады министрады номӕй бузныджы гӕххӕттытӕ лӕвӕрд ӕрцыд горӕты фыццӕгӕм, фӕндзӕм, иуӕндӕсӕм, стӕй Знауыры ӕмӕ Ленингоры уырыссаг скъолаты ахуырдзаутӕн. Хорзӕхтӕ фӕуӕлахизуӕвджытӕн радта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Нӕ зынаргъ ахуыргӕнинӕгтӕ, сымах стут уӕлдай амондджындӕр уымӕй, ӕмӕ райстат хайад ацы программӕйы руаджы. Ацы программӕйы руаджы сымах равдыстат уӕ аивадон курдиат, сымах равдыстат уӕ зонындзинӕдтӕ, уымӕн текст куы нӕ зонай, нарты кадджытӕн сӕ текст ирон литературӕйы сӕйраг фӕлгӕнцтӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныв дӕр не скӕндзынӕ, куы нын бӕлӕгътӕ. Бузныджы гӕххӕттытӕ ма лӕвӕрд ӕрцыд скъоладзаутимӕ чи бакуыста ӕмӕ сын чи баххуыс кодта сӕ аивадон курдиат раргом кӕнынӕн, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Уӕлахиздзаутӕ се ппӕт дӕр баззадысты райгондӕй, сӕ аивадӕн сын ахӕм стыр аргъ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Мӕ нывы мӕ фӕндыди равдисын адӕймагӕн йӕ алыварс ӕрӕмбырд сты бирӕгъ, руварс, арс ӕмӕ йӕм лӕмбынӕгӕй хъусынц. Ныв кодтон Нарты Сатанайы ӕмӕ дарддӕр архайдзынӕн ныв кӕнынмӕ. Мӕнӕн уыди тынг ӕхсызгон архайд кӕй райстон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй скъоладзаутӕ цайдагъ кӕной ӕгъдау, ӕфсарм ӕмӕ ӕндӕр хорз миниуджытыл. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕйы истори, ӕвзаг, географи, флорӕ ӕмӕ фауна, нарты кадджытӕ ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты нӕ фӕсивӕдӕн фадат уыдзӕнис сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынӕн интеллектуалон хъазт брейн-рингы руаджы. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн цалдӕр этапӕй ӕмӕ йӕ фӕуӕлахизуӕвджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр приз. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет расидт интеллектуалон хъазт Брейринг, кӕцы уагъд цӕудзӕн апрелы мӕйы кӕрон. Хъазты хайад райсдзысты республикӕйы фӕсивӕдӕй 835-азон кӕуыл цӕуы, уыдон. Комитеты сӕрдар Зассеты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ хонӕн гӕххӕттытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты горӕты ӕмӕ районты организацитӕм. При формировании вот положения мы как раз подумали, что почему нет, пусть и в районах работающая молодежь, может быть, люди, которые конкретно ничем не занимаются, но их бы заинтересовало. Единственное, то, что нужно уделить просто время немного для самого себя, не пожалеть и совершенствоваться. Брейрингы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй командӕ саразын хъӕуы фондз адӕймаджы скондӕй. Уыдон хъуамӕ зоной нӕ Фыдыбӕстӕйы истори, ӕвзаг, географи, флорӕ ӕмӕ фаунӕ, Нарты кадджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. До 19 апреля включительно мы принимаем заявки. И, соответственно, есть ряд еще условий. Определенная финансовая затрата, конечно, будет. То есть это одинаковые майки, можно головные уборы, можно какую-то символику. То есть вот эти затраты будут. В принципе, я не думаю, что они такие существенные, что какая-то команда не вытянет. Главное, чтобы побольше команд было, чтобы турнир проходил интересно. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ахӕм хъазтмӕ комитет кӕй сарӕзта фарон хистӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕн. Уый фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фӕуӕлахизуӕвӕг командӕ райста бӕлцуат Европӕмӕ. Раздӕрау, ныр дӕр брейринг уагъд ӕрцӕудзӕн цалдӕр этапӕй спорты галуан Олимп-ы ӕмӕ йӕ фӕуӕлахизуӕвджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр приз. Будут призы, грамоты, кубки и все прочее. Угу. Вся, а основной, главный приз – это вот поездка в одну из стран. Угу. Да. Лучше, конечно, без визовых, а то у нас с этим проблемы бывают. Постараемся. Я так думаю, что будет учитываться и мнение своей собственной команды самой, поскольку мы просто будем идти навстречу. И, соответственно, по возможности будем помогать им и документально, и все прочее, чтобы команда смогла уехать. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ командӕты хайадисджытӕй иу дӕр кӕй нӕ фембылд уыдзӕн, уымӕ уыдонӕй алчидӕр хъазты рӕстӕджы базондзӕн, нырмӕ цы нӕ зыдта, уыдон дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм хъазты састы баззайджытӕ нӕ вӕййы. Гобозты Агуындӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цхинвалы республикон комплексон спортивон скъолайы уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад райстой 160 ӕвзонг богалы, уыдон дих уыдысты дыууӕ кары къордыл. Хистӕр кары къорды архайдтой 15-16 аздзыд спортсментӕ, иннӕ къорды та 14 азы онг кӕуыл цыд, уыцы хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Ерыстӕ тыхджын хорз организован Варшавӕйы спорткомитеты разӕхӕдӕг, нӕ республикӕйы спорткомитет организован у тыхджын хорз. Алцӕмӕй дӕр, судейство дӕр, хӕрд дӕр, проживание, питание, все на высшем уровне. Фӕлӕ главный хъуыддаг, иппӕты главный хъуыддаг хорз сывӕллӕттӕ нӕм ис, хорз сывӕллӕттӕ. Хорз стимул дӕр. Иуӕй дӕр ӕвзарӕн нӕ зӕгъгӕ, стӕй ма нӕм плюстӕ дӕр фӕзындис, хицауадӕн сӕ сӕрӕбон бирӕ штаттӕ нӕ радтой, районты бакодтам штаттӕ. Молодой тренертӕмӕ сӕ куысты виппайдагӕн дӕр фӕзындис. Хицауадтам сӕмӕ хуыцъесӕттӕ сӕвӕй мӕйы хаттардӕм, фынддӕс сывӕллон ам спарринг ауазой, мах сын кӕсы хӕрӕн, бензин цы кӕнӕм, уый хицауады номӕй. Дарддӕр разӕм Къойсайӕн дӕр, иннӕ районтӕ дӕр дарддӕр ноджы баныфс нывӕрдтой хаймӕ, чингӕнӕн кӕзӕгӕнӕн. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы иу градус уазал. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы иу градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы ӕртӕ градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы ноль градус. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уардзӕнис къӕвда митхӕццӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.